Чи лайӑххи ӑмӑртура палӑрчӗ. Кире лесничествинче вӑрман касакансен ӑсталӑх конкурсӗ иртрӗ. Унта Чӑваш, Мари республикисенчен, Брянск, Чулхула облаҫӗсенчен 20 ытла ҫын тупӑшрӗ. Ҫӗнтерӳҫӗ ята кам тивӗҫнине сюжетра каласа кӑтартатпӑр. Вӑйлӑ, ӑста, ҫаврӑнӑҫуллӑ пулмалла теҫҫӗ вӑрман касакансем хӑйсем пирки. Ӗҫӗ вӗсен пӗрре пӑхсан ҫӑмӑл пек туйӑнать, тӗрӗссипе яваплӑ та кӑткӑс. Йывӑҫа тӗрӗс касса йӑвантарасси хӑех мӗне тӑрать. Вулли ҫак икӗ шалча хушшине кӗрсе ӳкмелле. Кунта вара пӑчкӑпа ӗҫленӗ чухне шута илмелли пайтах. Йывӑҫа йӑвантарнӑ чухне ӑна пӑхас пулать. Вот кӑшталла тураттисем тайӑлнӑ. Тата вӑл ҫилӗ те кассӑн-кассӑн чышать. Вӑл ҫӳлтен питӗ вӑйлӑ вӑйпа чышать вӑл ҫил. Вот ҫавсене веҫех учитывать тумалла йывӑҫ йӑвантарнӑ чухне. Питӗ лайӑх пӗлӳсем кирлӗ. Пилапа ӗҫлеме пӗлмелле, йывӑҫ мӗнле ӳснине пӗлмелле, хӑш енне ҫил вӗрнине пӗлмелле. Ҫавӑнпа ҫак професси питӗ йывӑр. Ҫак профессинче чи ӑслӑ, чи вӑйлӑ, пултаруллӑ ҫынсем ҫеҫ ӗҫлеме пултараҫҫӗ. Вальщик леса пирӗн кашни лесничествӑра пур. Ҫак профессине нумай ҫын ӗҫлеймест. Кашни лесничествӑра темиҫе ҫеҫ ҫын пур. Конкурса хутшӑнакансем икӗ ушкӑна пайланса тупӑшрӗҫ. Пӗринче ҫӗршывра ят-сум ҫӗнсе илнӗ маҫтӑрсем, тепринче вӑрман хатӗрлекен хуҫалӑхсенче ӗҫлекенсем. Арҫынсемпе танах хӗрарӑмсем те алла пӑчкӑ тытрӗҫ. Галина Климина Шупашкар лесничествинче ӗҫлет. Тӑватӑ ача амӑшӗ ӑсталӑх конкурсӗсенчен юлмасть. Пӗлтӗр Раҫҫей шайӗнчи тупӑшура иккӗмӗш вырӑн йышӑннӑ вӑл. Сӑмах май, Галина вӑрман касаканӑн удостоверенине илнӗ ҫӗршыври пӗрремӗш хӗрарӑм. Кӑҫал та унӑн Чӑваш Ен чысне хӳтӗлемелле пулӗ. Тӳресем палӑртнӑ тӑрӑх, конкурс хӗрӳ иртрӗ. Унта кӳршӗ регионсенчи тата Брянск тӑрӑхӗнчи ӑстасем те хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Тӗрлӗ енчен тӗрӗслерӗҫ вӗсене. Йывӑҫ каснипе пӗрлех бензопӑчкӑ сӑнчӑрне улӑштарчӗҫ, турат иртрӗҫ. Кунта хӑвӑртлӑх, пахалӑх, хӑрушсӑрлӑх йӗркине пӑхӑнни пӗлтерӗшлӗ пулчӗ. Республикӑн Ҫутҫанталӑк министерствинче палӑртнӑ тӑрӑх, ҫакнашкал конкурссем вӑрман касакан ӗҫӗн сумне ӳстерме пулӑшмалла. Хальхи йышши техника ҫынна ылмаштараймасть. Ҫавна май ҫамрӑксене илӗртесси тӗп тӗллев. Вӑрман хуҫалӑхӗнче 13-мӗш ҫултанпа ӗҫлем. Эп мӗн пӗчӗкренех аттепе пӗрле вӑрмана ҫӳренӗ, школьник чухнех вӑрмана юратнӑ, йывӑҫсене мӗн пӗчӗкренех палланӑ. Ҫут ҫанталӑкра эп ялта, ялта ҫуралса ӳснӗ хам. Вот халь ачасене тӑрӑшсам пекех хӑнӑхтарап хамӑн ачасене. Ман виҫӗ ывӑл. Виҫҫӗш те халь пӗри асли ялта пурӑнать, тепӗр иккӗ школьникӗсем халь пӗрле вӑрмана илсе ҫӳретӗп. Йывӑҫсене кӑтартап, чӗрчунсемпе паллаштаратӑп. Профессионалсен ушкӑнӗнче ҫӗнтерӳҫӗ ята Сергей Субботин тивӗҫрӗ. Вӑл Дровосек пӗрлешӳре тӑрӑшать. Унӑн ӗҫтешӗ Андрей Климин иккӗмӗш вырӑн йышӑнчӗ. Вӗсем Артем Шашковпа тата Галина Климинапа пӗрле авӑн уйӑхӗнче Иркутскра пулакан Раҫҫей шайӗнчи тупӑшӑва хутшӑнӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Екатерина Фомина, Дмитрий Ковалев, Сергей Емельянов.